Selain seduhan kencur untuk mengatasi batuk, kita juga bisa menggunakan bunga belimbing. Bunga belimbing sangat ampuh untuk menyembuhkan batuk bagi anak-anak. Caranya, belimbing ini kita bersihkan ya. Kita ambil bunganya saja, kita bersihkan tangkai-tangkainya. Setelah kita pilih seperti ini, kemudian kita cuci bersih. Kita taruh di saringan karena cuma sedikit ya. Kita siram dengan air. Setelah bersih, kita taruh di wadah seperti ini. Sekiranya wadah yang bisa untuk dikukus ya, ini kita kukus di atas nasi juga bisa, dan ditambahkan dengan gula. Lebih bagus lagi kalau ada gula batu ya. Nah, hasilnya seperti ini, nanti keluar air yang bentuknya seperti sirup, dan inilah yang fungsinya seperti sirup, bisa menyembuhkan batuk secara alami.